Ni sa yadra ragone. Ni sa yadra ragone. Naka. Ia, au dua ga noqu itavi lekaleka nikua. Noqu talanoa e sega ni balavu. Na talanoataka yani vei kemuni. Ni na vakarorogo mai vei au, baleta oti qo na da tarogi iko tiko yani na cava au se qai talanoataka oti. Okay. Dua na gone, dau sega ni dau vakarorogo e koronivuli. Nona cakacaka voli ga na dau veivala. Sega ni dau vakarorogo vei ira na qasenivuli. Tukuni vei koya me cakava e dua na ka, cakava tale o koya dua tale na ka. Ra lako ira na gone na lai vuli, na gone qo lai kama quwawa. Ra lako ira na gone qo ra lai vakarorogo vei qasenivuli na cava e vakamacalataki tiko mai, na gone qo lai qito tu i tuba. Dua na siga sa vataroga lo tiko na qasenivuli, se cava mada e vaka tiko kina vaqo na gone qo. Kaciva sara mai na gone qo, noqu cauravou, lako mada mai noqu tagane, au via tarogi iko dua na ka. A gole sara mai na gone na cauravou qo, tarogi koya sara, o cei na yacamu? Kaya sara o koya, o yau na yacaqu o Solomone. Oi, na karua ni yacamuni? Kaya o koya, Solomone. Sega, qori na imatai ni yacamu, iko se qai vakamacalataka oti ga mai. Au vinakata na karua ni yacamu. Kaya o koya, saka, na yacaqu o Solomone, Solomone. Vakayacani au noqu tama o Solomone, Solomone. Qiri sara i vale na qasenivuli vei nona ta. Kemuni saka na tamai Solomone, kerea mo mai raici kemuni koronivuli. Gole sara mai o tamai Solomone. E dina beka o Solomone ni tukuna tiko mai o koya na imatai ni yacana o Solomone, na karua tale ga ni yacana o Solomone, kaya o koya, io saka. Ke. Gauna oqo na tarogi kemuni yani kina. Dua na italanoa tiko na iVola Tabu baleta e dua na gone lailai. A kerea vua na Kalou me solia mai vua na vuku. Cei e rawa ni tukuna mai o cei na yacana? Dua, laviliga. Cei kila na yacana? Dua. Dua taroga vua na Kalou, taroga vua na Kalou, se cava iko vinakata? Qai vaqo o koya, Turaga, au vinakata ga na vuku. Tucake Samuela. Vinaka vakalevu, Solomoni. Au sa qai kila qo ni kemuni dau vakarorogo tale ga na gauna ni Sunday school. Na yacana o koya o Solomoni. Ragone, gauna sa mate kina o Solomoni, o cei na tamana? Cei kila o cei na tama i Solomoni? Io. Tucake tale dua na gone me muria, se qai laviliga. Vinaka vakalevu, na yacana o Tevita. Sa mate kina o Tevita, Solomoni, Solomon ascended his father's throne. Ko sa tui. Dua na siga sa taroga vua na Kalou, cava iko vinakata Solomoni? Kaya o Solomoni vua na Kalou, I am only a little child. Au se gone lailai ga. Au sega ni kila meu liutaka vakacava na binibini tamata oqo. Meu liutaka vakacava na matanitu oqo. Turaga, au kerea ga na vuku kei na kila ka. Wisdom and knowledge. Now they don't mean the same thing. Vuku na nomu kila ka, wisdom is na nomu yalomatua. Okay? Dua na gauna, ko mo dua nomu masu, bau taroga vua na Kalou, Turaga, au vinakata na vuku, na kila ka, io se sega? E? Okay. Naka mo kemuni dina tiko. Ko ni nomu lai masu tiko, Turaga, au sevaka na gone, au sega ni taleitaki koya, kerea cakavi koya dua na ka. Se Turaga, au sega ni taleitaka ni tiko vei koya na yaya, sega vei au, kerea, au vinakata tale ga me vaka tale ga ya. Bera ni ko kerea dua na ka vua na Kalou, kerea vei koya na vuku kei na kila ka. Kaya na nona vosa, ask and it shall be given, seek and ye shall find, knock and the door shall be opened. Naka.